Ҫӳп-ҫап пухмалли вырӑнсем тумалла, хытӑ каяша ялсенчен вӑхӑтра илсе тухмалла. Паянхи кун тӗлне регионти оператор 13 000 813 вырӑна тасатса тӑрать. Анчах пур ҫӗрте те контейнерсем ҫитмеҫҫӗ-ха. Уйрӑмах ял тӑрӑхӗсенче лару-тӑру ҫивӗч. Паян яваплисем пӗтӗмпе 18 000 ытла контейнертан ҫӳп-ҫап илсе каяҫҫӗ. Вӗсенчен 3 пине яхӑн контейнерне регионти оператор шучӗпе вырнаҫтарнӑ. Ҫӳп-ҫап ыйтӑвне пӗтӗмӗшле татса парас тесен республикӑра сахалтан та тата 5 пине яхӑн лапам хатӗрлемелле. Тӗпрен илсен ял тӑрӑхӗсенче. Вӗсенче 11 пин ытла контейнер вырнаҫтармалла. Паллах, вӗсем пурте санитари йӗркипе килӗшсе тӑмалла. Республика хыснинчи 87 миллиона яхӑн тенкӗпе 7 пине яхӑн контейнер туянса лартма палӑртаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне регионти операторӑн каяш турттаракансемпе пӗрле ҫулталӑк вӗҫлениччен 4 пин ытла контейнер хӑйсен шучӗпе вырнаҫтармалла. Республикӑри ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал халӑх пуҫарӑвӗпе каяш илсе тухассипе темиҫе проект тӑратнӑ. Ял ҫынни ҫине тӑнипе 3400 ытла контейнер лартмалли вырӑн хатӗрлеме палӑртаҫҫӗ. Ҫакна пурнӑҫлама 105 миллион тенкӗ ытларах пӑхса хӑварнӑ. Унта ял ҫыннин, районӑн, республикӑн укҫи каять. Палӑртнин 70 миллион тенки республика хыснинчи нухрат. Хӑш-пӗр вырӑнта ку ӗҫе усламҫӑсем те хутшӑнаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.